Lakini ala kuna ripoti wa mũndũ ũla ũmuvie motion ya kuimpeach Gachagua, nyie nĩnethukĩĩisye TV stations ilĩ kana itatũ, na reporters syonthe inasya little known member of Kibwezi West. Which means what? Which means Mutuse is inconsequential. Mheshimiwa wa Kibwezi West, Mwengi Mutuse, kumove motion ya kuimpeach Gachagua katika National Assembly. Na wasya kĩndũ kĩu nĩkĩetie mbaĩ ya Mũkamba aibu. Nyenda kũtavya andũ maitũ ma Lower Eastern Region, Kitui, Masakũ, Makueni, na Mũkamba wonthe vala wĩ, Mutuse, na nĩ mheshimiwa, na nĩngũmũnenga ndaĩa syake ta mheshimiwa, nĩngũnenga andũ ma Kibwezi West ndaĩa, nũndũ nĩmo manthuvie moni ata kwĩthĩa mũyumbe woo. I don't know, he doesn't speak. You cannot even begin to imagine that Mutuse would be speaking for the community. I mean, that is really a stretch of imagination. Ati kũlika Mutuse, ũkũneenea mbaĩ ya Mũkamba. I'm not sure, na nasya ngũmũnenga ndaĩa, I'm not even sure actually whether Mutuse speaks for the people of Kibwezi West. Least of all, I'm not sure kana Mutuse we mwene nĩ kwĩneenea. I think he can only say things that he's told to say. Yu nĩwie aendie athi asya ongelwe security yake, kwĩna mathĩna. Now, who is he being secured against? Mũmaitha wake nũ? Mutuse is his own enemy. I mean, kuno kũla kwĩtawa kwĩtĩkĩla kũtũmĩka naĩ. Mutuse atũmĩkie naĩ, Mheshimiwa Mutuse atũmĩkie naĩ. Na nenda nĩ advise Mutuse, na ndatangũlya nĩ mũ advise, lakini nĩkũmũ advise. Siw'o ũkew'a ve ing'endilĩ syĩ across the road, na nikũaa andũ na mavuti, na nũkua sikwathana, kua mavuti asu makũĩa. Kũthi kũ confront ing'endilĩ, umĩtye ngũa kĩthũi, ũmonie kĩthũi mbee, nĩ kenda wonethye andũ wĩ ngũmbaũ. Actually, that is not wisdom, it is stupidity. Nũndũ ndwamba kũsiĩa kĩsasi na kĩthũi, I mean, nũkwatha, nũkw'a. Lakini kwĩw'a ve ing'endilĩ syĩ vaya across the road, sikwathanga andũ. Na nũndũ wĩ mũtongoi wa andũ, lasima ũkwony'a andũ valavala, ũndũ mothi. Na wĩ dark, you know, wĩkoma nzĩ, na wĩthi na ĩvu, wĩvithĩte, wĩvithanĩtye na mĩtĩ, ũkungĩte ing'endilĩ isu nĩ kenda labda wa makwate me unawares. That is wisdom. Mutuse kĩla wĩkie mbungenĩ, ndikwenda kũtũmĩa ndeto ĩsu, lakini labda o tondũ ũla andũ ma media makwasya nĩ little known member of the National Assembly from Kibwezi West. Maybe Mutuse, politically, that was the end of him.